Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. IMF, a uitvoerend bestuur fu IMF, pe gaanlanti, wan fu den gaanmama banku fu goontapu, pe gaanlanti go suku yeepi fu herstel a ekonomi fu Saanan. Dan na tapu di den wooko 22 december, dan den holi wan kuutu pe den naki amba fu gi Saanan a 688 miliyun Ameekan dala. A moni ya Saanan ná o kisi en a ini wan pasi, ma Saanan o bigin kisi wan pisi fu a moni ya so, da baka te den sidon taki baka, evalueer, dan den taa pisi e kon. Ma a bun fu a kondee sabi, gaanlanti e piki kondee taki a hii toli fu IMF, da ala sani seeka na ape, pe gaanlanti o kisi a ondersteuning, a KB fu IMF, fu sete a ekonomia fu Saanan kon baka. Na so gaanlanti e piki Saanan. A Nationaal Legre fu Saanan, dan bigin fu 7 te anga 13 december, 13 december di pasa de, dan den ben abi wan spesiali wooko e du, wan operasi, Maribonsu den e kai en. Anga a operasi ya, a spesiali wooko ya, da den ben voer den controle op na peesi peesi pe a controle ben saka gwe pikinso. Teke peesi bevelhebber fu a Nationaal Legre e tyai kon a fesi a wan nyun suma kon makandaa di den ben abi na tapu tudewooko 21 december di pasa de, taki den buka succes, dati wani taki den si wini fu a operasi, a pisi wooko di den du ya so fu a controle fu Nationaal Leger. Den preventiemaatregelen fu COVID-19, dati wani taki a voorlichting, a taki di u mu taki anga useefi of taki go miti a libimakandi fu sabi fa a corona sani e wooko, ma soseefi te fu kon anga weti a den organisaties, a den wookope, dan a pisi toli de nanga overleg nanga sidon taki a mu pasa. Na so a ini a tripartite akkoord den poti dati. Den sociale partners taki taki sani mu seeka na a pisi de bun, fu seeka a pisi de taki sani nái waka fowtu, ibiiwan sama mu man fusutan san e pasa na a se fu den corona weiti anga den san den e kai preventiemaatregelen. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.